Iya. Ngider. Masih dini tembus. Cek sing demen répot. Eh, meh. Ini mati dah semilunya. Bener, énggal nanang ci mati, kéné panak dah. Anak énggal cang masuk. Kegiat, kegiat. Apa kegiat hari ini apa? Onden, bipok. Sing kenyal. Hah? Nah, ci kéné, Pok, nah, pasti dini tembus masih cengket. Sing, cang. Eh, cang, bo, mana? Cang, bo, ci, kuang, bo, ci. Oh, cang, kami, Pok. Oh. Bisa énggal, ci nutung nanang, cang. Ya. Sengak. Kamu ke mana tadi? Aku pulang. Wah! Hijau, hijau. Hah? Sekolah hijau. Eh, punya aku panglima, nak alit, cai. Dah, makasih ya. Iya. Baik, tangkilin tadi. Eh, dia di jalan, eh. Pergi nang pesu. Minggir. Ngerti apa sih, minggir? Geser, geser, main, main. Ini, ini. Mau, mau. Oh, ini harus gitu. Apa ya? Hah? Ide pis. Ya, ai. Ide pis. Ini polos gitu, Ci, nih. Mbeh polos, Ci, Ci, panas, Ci, cuma apa sing bangki, yo. Nah, sarung ide dong. Biasanya bojong ke bapin, bojong ke mampis. Paham, eh? Énggal. Apa ya, ya? Eh, itu negak orang pergi no ke pesu. Eh, enggak, enggak, enggak. Lah, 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 lah. Wah, inggih, palungguh mekele durus medal. Niki titiang minakadi kawéntenan wargi sané wénten riki sampun nyantos minakadi sapamargan mekele durus, durus. Warnane. Metal! Manunggal minakadi kawéntenan Sang Hyang Ketu katekaning Sang Hyang Rawiné. Maka kanimitan. Inggih. Adipati Oyeng Kawiyapura. Kawéntenan Sang Maraga Pepatih Agungé pamekas riki. Wandésa Gumiar yata kang mapepasih. Tan wénten tios. Palungguh Gusti pinaka Patih Gumiar. Wipalayan Ida Jah tuaking sabu. Inggih, inggih, tedun Palungguh Ratu ring paseban sampun kasanggra titiang parekan sareng titiang. Yan, yan, mayu. Sipon pun pengajaran. Yan, yan, mawas, yan, tuli kelamuan. Sampun wénten iriki tedun ring paseban. Saja. Kemudian ngakak sing karuan tek cijet lu. Men Gusti Patih, kemudian ngakak masih. Ih. Kéngkén to? Lu boleh iso nak wénten masalah napi jadi ya? Hah? Oh. Pang sing mamada bena jak lu lawan ican pun sira Kalyana Patih. Oh, iya, kawéntenan Jero Bendésa, ica tiang ten dados. Sing dadi. Oh, pada ya Jero Bendésa, ica tiang eling kena. Milu ci gedé kewala pang sing mamada. Inggih modél, inggih modél. Anu mamada. Kanggoang pibawakin bin bedik. Nah, coba, coba. Hei. Yang. Gir. Yang. Ciasma tu. Kedék mirip. Sesek, sesek di rumah sakit cupit. Hei, do ban désa ajak ngurus rumah sakit nah. Yé, yén perlu masyarakat ke rumah sakit, nyang ada. Kan boleh désa bang mobil operasional dan sebagainya. Mau awak ada di gelap mau caya kan? Woi. Woi, kéngkén ini kadang ke. Ci makéngkén mai. Ih, ane ngada ci. Ban désa né ban désa. Jani di bendésa. Negak, negak. Ya sing nyai kan. Negak. Ngelawan gitu jadi. Sugro. Ampura. Urip nyaman. Inggih, inggih. Titiang. Apa mirip pepek kelemah dini di karang ban désa ni? Inggih. Nyén yang mepek buku cing lemah dini. Sampun, sampun nika banget. Nggih, nggih, nggih. Dan maksud yang ampun nika banget. Dan nyaman titiang kula kenten ampura. Dan yakti nunas ke iwang. Jelas, mai. Titiang nunas ke iwang. Ampura, ampura, Gusti. Mai. Lawan, kan, lawan. Lawan, lawan. Antem nasi. Hei. Cak, apa ini? Ini umah dangéné balik nih. Jiwa goléng joh. Numpang bini mobil cangé mara dengka dengki. Numpang mara. Ah, jangan, ya. Bang di palo nagih nyekjek sirah ci. Hah? Hah? Apa mirip ada sekayan leraman ci pemulaan di Karang Ban Désa? Ai. Ai. Ané nganyudang pura jumah cangé nyén. Nyén. Labar. Siarakan kumaka ruang trini puingan iki. Ya. Lamakane tanara prabawan pun sira Ban Désa Gumiang. Titiang tan wénten jagi ngreran wénten palungguh Jero Bendésa, Jero Bendésa icén titiang ané madan tauladan kéngkén patut sang pemimpin. Pariyatna ring ulah adah wang Prabu mawi yatu tuladan tiruning sarah. Inggih, patut. Yayan salah kula sasar yatu kanggeran. Yén Ratu ngicén contoné tan becik, titiang dalem tan becik dados patut. Campah dados kawinan palungguh Ratu. Kayu kaying sirang Ban Désa Gumiar kayu mangké. Sapunapi? Wariwa sumijil yatu maluwenten ing sabda. Kéngkén dong. Eh, maaf kakak, kelet bajunya kelet. Kelet. Kelak gitu lagi, Jang. Kelak. Kelet. Baju kakak beda kelet. Jangan kelet, kelet. El. Yo. Lungguh. Noka. Inggih. Oke. Iya. Kok genep bencing. Sampun, sampun, sampun. Bumi yo yayo diki sirang Ban Désa. Iya. Yan tian lep sirep masepi sunyo yayan ringase. Lén cirén Jero Bendésa medal. Cocok. Coba kejang siap. Nggih. Kéné aja cara jangkrik ketoprak. Yapu yatu matangian mangkan. Napi sané ngawinang kadi asapunika? Mapan riwu sanu yayu tiki sirang pandesa. Pepek yatu anu ngalaken yatu gati di kanang permana. Jangkep nyikiang ané madan sabda payu katekaning idep. Wah, cika kaiku lan manah cita yatu sama-sama tungil. Uling paminah, uling wacana kéto masih ling pelaksana pang dadi besik saja. Yatu matangian wak bajra yatu kang pangastuti nika. Oh, tuh. Apa bawasan? Kagugu lan mataksu di sedona gumi. Sakueking bretya, anu yatu marwontening kawiyapura. Dot. Sasing pakontan anu wani tiwal lawan titah sira bandi. Sing ada bani ulian perawan dane jero bani sawa. Waling te bretya. Wah, padu lumikat. Padang keteki layu tus-tus ngetut pelu pawan sira bandi. Doja kadi ini madan banyak. Kadi rasa padang bisa layu. Saja. Ulian jejah. Men, men. Yey, lamakane matambah-tambah prabawan sirang pansela. Maimbuh-imbuh bin kawibawan dane. Sigero, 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 sigero mangke. Tut uril mampuah sirang mangke dane gimana saya? Ya, iya, tangian, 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 kuingane. Tut uril mampuah sirang pansela. Wimalayan direjah tuaking sabuk kaya mangke. Ya. Ayu nunaning parian, ayu nunaning parian. Sampun titiang seagung. Ngiring pamargin dari. Ya. Sing sinunggil pinaka jero bendesa. Dadi ampun apa ya, Ican? Wah, menawa sepi. Jerakan kuat keluar. Dados sampun. Minab sangkaning jejeh ipun mangke wénten. Salike padang keteki penabuh kadi pikun. Ayo, Dondén, dondén ngompok lantang, suba ngompok lantang. Raga. Ya. Kang Wang Raga temalu mutu. Nggih, nggih. Ayo mulai yuk. Nggih. Pragat kondé. Sorry, sorry lah, sorry. Rah. Yén sing parekan sayang mulu. Sugra tiang. Kalau nggak bakti, nggak mungkin aku seperti itu, Mas. Jero bendésa. Sampun yén jero bendésa duka. Nah. Wénten titiang cah jauh ngiring wénten jero bendésa. Kan sangkan selemah dalu titiang ngiring. Betul. Nika mawinan manah titiang pang polih magegonjakan. Manggihin lantas kawéntenan jagat sakadi puniki. Waduh. Titiang. Pang ilang kiap, kiap jadi. Rerakan kumaker langit. Sepalang ngayah kecemengan. Kenapa? Ada masalah? Ah, di jero bendésa, di jero. Lagi pepanteng belen situ. Oke? Hah? Mau nanya. Tengil malu, tengil. Nggih, nggih. Tenang, jero bendésa. Sampun ijo keles kumisé. Tengil, tengil, tengil. Tengil, sing ngerti tengil. Tengil. Nggih, pun tengil. Lengah. Nggih. Kemudian agak ketapu kematian lengah. Menurut nengil lengah awake itu. Kemudian menurut nengil, ada cangil lengah, ya milu lengah. Awake masih lengah, koné. Sejaban di Mengwi ada calonarang paling panyol kéné. Ji. Oh. Ayo, ayo, kita siarkan langsung di Memencik. Durus, durus, jero bendésa. Matak akno rumuh. Suud, suud, bercanda. Nah, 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 nah. Lilu rituas ngalan gati sirang pandésa kaya mangkin. Napi-napi pikayun. Kayun jero bendésa. Uriwa sida pinaku punggawa yata marawénten ing Kawiyapura. Betul. Kayu kayin waro wakianing ulun. Sapunapi? Sakuekin bretya tan kanya wani tempal lawan sirang pandésa. Betul. Nanging ruwa bineda yata kasinangga. Kéwala ruwa bineda di jagaté. Ah, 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 Dwiya Sastra, jelé melah liang kelawaning Ah kelawaning ah, ruwa ikanang sastra, jelé kelawan melah mula sing nyidang palasan. Mapan kana wertik nikang werta, luir nian saturan sirang telik sandi. Mapan ada ané buka satuan né madan telik sandi. Antian sayan-sayan reron, prabawan gati nikanang Kawiyapura kayu. Ngancan cemer, ngancan wug, ngancan tiep. Kawéntenan jagaté pamekas iki ring Mengwi. Bilik-bilik hana yata gati nikanang werta. Aduh, buka dingeh werta. Sapunapi? Koné ada di tengahing peken. Cau belayu sing cadel. Aduh. Ada koné dagang bén ya ban bén jelema. Sing pada cara ada usaha. Ningeh ci mirip botol. Titiang dalem miragi sakadi punika. Kawéntenan koné wénten dagang, kanto orang lawang kémon, bén, bén jelema. Yata matangian sira nara sineng marwénten ing Kawiyapura, anglereken yata gati nikanang paka. Tuh, ngawin kadi parum. Betul, parum, ah. Anu yata kaning telenging pakeman. Lamakane sida anuta yaya diki sirang pandésa kumiang, lamakane sida matetilik yata. Nah, kawéntenan parum. Wénten parum sing ada lén, pangidang ya, ané madan utus, wénten ané jero bendésa, kema jadi madan ka Cau Belayu. Taseng kénkén sujatiné. Nah, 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 nah. Nah, mangkin kayun Palungguh jero bendésa, sapunapi? Yén sampun kadi punika wicara, pang ten ngancan-ngancan rered jagat wéné niki ngiring tureksa dumun. Pinaka dos ning luk pinaga angamangaken gati nikanang kasinatriya. Patut. Kaya kaya luwih titah sira Naranata, wajuring tapak natan mundur yayu titi sirang wani. Iya. Nah, to mara bener. Ah. Lamakane tan medawa juga yang begati di Pang ten lantang wicara jani, ngiring. Lah, Apa mau mangké? Inggih. Tuturi lumampah sirang pandésa. Terus, terus. Para iya adalah mata tilik ya kemara wonten ing telanging pepasangan. Inggih. Jadi, Lok sing lok, sing lok. Jangan berjalané kanererenan. Pucuk marikanang. Pekan jauh Melayu. Sapunapi? Mengok pengeroro yatu nagel sapisan. Jakti pamargi sapunapi nika? Iya, andian wus tumiba yatu mara ning telanging pepasangan. Patut. Tegep. Titiang. Lamakane digelis. Lapomo begitu maka ruang rini. Inggih. Sumusep yatu mara wonten ing pepasaran. Inggih, bang yang titiang ke pasar. Lah, sing Ratu mesandekan dumun iki. Kaya, kaya ngotek di kamar tuh, ha? Digelis. Yén sapunapi wénten wicara teh penah titiang Palungguh Ratu. Ayo nunane bayan. Nggih. Iya. Jadi lah, raga man tugas natas. Ayo kayang saturan tesira. Hau, main jalan. Lan, lan. Dominya nih. Sasada. Lumaris, lumaris. Wah. Ketut, ketut, dening atung ating ngerang. Sakit. Dewa Ratu. Nah, kéto. Kén. Coba, ayo. Sampean kencing berjemaah nih ya. Kija, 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 kija. Ané bo pesu sing dadi bin macelep nah. Ya kanti ke macelep to. Sulo nas ni marep tawang. Apa Nyi sulo? Orin nak Sing dadi rakit. Orin nak cucu nyi nah. Cucu. Mon saja dah. Kok berdua. Kudu umur nyi jani. Udah mana umur? Sing zaman pidan drama gong Sancaya Dwipa teh. Iya bang igel. Masa? Adi tawang. Uga cang metelu bulanan kan dadong igel. Adi tawang ki, bawa ki cini. Ada rekaman ini kene, Bang. Engken kudu umur jani. Bin makelo no. Kemudian. Hidupnya? Iya, ini baru lemu jahil lah dan ini. Nih. Nah, kemudian didian. Ya, Ratu. Enggak. Didian, didian. Man? Ada aja. Ini aja. Dong Dewa. Nah. Ini, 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 timpal. Aduh. Aduh. Tuh, lu bedogol di pura dalem. Ratu Betara napi medal niki. Inggih, pakulun paduka Betara Ratu Betara Sunan titiang melinggih-melinggih kedaden medal. Mangkin medal wénten barong landung néleng masaluk. Maksudnya ngomong kita kayak barong landung konden masaluk. Niki karya pedudusan, Bu. Oh, dalam. Pak, karya pedudusan. Jawali. Pedudusan niki. Nggih. Karya napi manten lagi? Pura. Pesan takon aja. Nyengker. Daging pedudusan napi guling. Men dagingnya kan guling, bébék, siap. Dan pedudusan napi? Karya pedudusan, karya puja wali. Karya puja wali biasa napi pedudusan? Nyatur. Oh, nyatur. Oh, berarti mesti main alma, catur. Dan nyatur sih kan ini. Nyatur. Oh, nyatur. Ai bagi yang belum ngerti. Sing biasanya. Oh, di. Sing bagi yang belum ngerti nih. Apa? Sanggar tawang. Perawadan. Sing ya perawadan dia. Mata. Besar. Mata. Baru ngerasa. Besar deh. Aduh, gaya kan baru mau saput baru mengkuk. Sing saput baru, saput iya ning sapine nyaluk. Kemudian. Dah jung. Nyuwun emas no. Mau kapiah nasi. Dah jung. Dah jung kengken maksudnya dong. Nak dini di gumi Mengwi nak onyang nak ngerti nak. Bo kayak cerdas-cerdas. Terus? Yén ada raga macucu, kita orang di sugra. Sugra tiang nawi wénten Gusti Surya, titiang riki, titiang ngadeg. Ida dané sareng sami malinggih ring sor pengerti. Men yén cang nak kéngkén ketepuk. Jak dem isi ajum kéné, ngai jujuk mboy. Dem tiba 17 eh. Jujuk. Mau jujuk. Sing ngidang main kita harus nganggo katrol. Eh, inggih. Dem prawadan kena. Inggih. Yén oleh timpal tengeng peninggal no. Sat. Oleh jadi tun prawadan kena, Bo. Ijo nyu. Samping di samping. Iya, tas ini. Sareng sami, sing niki majujuk dah pindah. Kaya apa dah bergerak? Ih, batis ni misi kutek ini ya. Sing kutek. Sing genteng tuh. Misi kuku bedé, somo. Ya, Ratu, melah, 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 tekan kayang batis cang misi berlian, tepuk. Berlian misi. Kakah. Oh, ben, bae monyo aja aku nyangin ya. Wow, wow, wow. Kegen. Kan si gedé deh. Seumur hidup, tumben cenepuk entut misi jeriji. Berarti kene jalan. Maksudnya kegen lemonane. Si bobang wada bunga mantet, entut kone magergaji. Ih, apa? Adi magergaji. Entut majeriji. Beda. Sugra jero gedé. Ada jero gedé. Mangku deh. Rumah cang ada nih jelek kene jero gedé ada. Apa tuh? Jelema romon gedé gini desa. Oh. Watan kenapa? Langsung bisa memantra. Ya, ya. Kegen. Kengken cara nyambung shockbreaker ini. Shockbreaker kengken. Cara motor modifikasi, potongan batis ini ada shockbreaker getep sambung kene san, Bu. Wetan kenapa? Kenapa sayang? Kenapa saya? Nih, mari cocok. Bangkung sih, kucit sih. Terus sebat kita betimpal beli ini menggenep orang. Iya, orang bangkung. Benar. Sang orang kucit. Oh, kenapa ada kucit? Karena ada bangkung. Kenapa bangkung? Karena ada kucit. Maka mari kita menjadi kucit bangkung. Men sing sebat kita. Jangan sebat. Kira kau jelek, bang ya. Mata lah dah. Ini kita. Tadi sebat. Biasanya buaya manis. Sebat, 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 sebat. Sebat itu lagi. Kupingku suyeh, sebat ada. Eh, curang, curang. Eh, engken, ora ini ngerti. Engken bener. Timpal beline to. Hah? Mara nengok to gigine rengah. Nah, ya. Ora ngentut misi jeriji. Ngentut misi jeriji. Tunasne ngejreng. Ngejreng. Orang batis modifikasi. Batis orang modifikasi? Apa? Modifikasi. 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 Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa ya. Terima kengkeng. Ngai-ngai kan beli. Eh, lemah lengat ya, nak lo, nak gitu. Nak lo tuh udah cacat deh. Mertane di kuping cer gini anak aku sidana. Nah. Anak lo, kelek, kelek, kelek kuping. Apa? Apa? Anak lo kalane di kuping. Anak lo, kelek, kelek, kelek kuping. Dah kejar bungut ye. Dah kejar bungut. Anak lo, kuping. Nah, si kejar. Bungut sih sing banget kejaran nih. Bungut sih sing banget kejar. Udah bungut cah kejar. Oh, yang, oh, yang bungut kejaran. Yang bungut kejaran. Iya, sing mengejar. Dekos, bungut sing kejar. Oh. Kejar jadi dekos kan ada nih. Oh, gitu. Ini kan ada. Aja, aja. Wih, ini nak bodoh, kene rayu apa? Rayu. Rayu nih, kayaknya. Ngerti. Ini, ini balik deh. Iya. Cara nanti kene kulo kena ada. Raga lempung, manggularang. Wah. Ngeles semedon intaran. Kenya manis ngamuk madu. Badannya ne kadi badan celeng. Eh, bungut rengah. Sing apa? Rambut enam sama ngemuk. Riris susuwing anggih. Wir nyugadenge kemah. Tuh, suba beli. Iya, Déwa Ratu loh. Kéngkén. Nah, kéngkén. Ini Déwa Ratu loh. Kéngkén dong. Dadi dini, dadi dini ngejang paus. Iya. Pelajin masih jemo. Né adané pragina harja. Tadi gitu. Né adané pemain liku, udah désa rai. Benar. Gimana ya? Nawang apa? Man ya sesuai pakaian doang. Ya pakaian tawang, Jang. Né adané gelungan, né kuningan. Apa kuningan? Batal, batal. Tenang, Ki. Yén to ranci Galungan, né kuningan, langkir, medangsia, pujut. Né pujut, samping né pahang. Berarti di belakang né kelulut. Né adané gelungan. Né kadén jang gelung, Jang. Mana? Né badong. Mana? Né badong né, né kebaya, paling aget nyimli 50 tali. Nawang. Ah, pakaian mudah-mudah. Né 50 tali, né aku ji mesing. Kurang jadi kan 75 beli aja. Ji 50 sing né. Nggih. Ji 100 man papat. Man ini apa? Ini apa? Né adané angkin. Né ampok-ampok. Né oncer. Mana né, né, né? Né kamen. Nah, yén saja duak né apa? Téh, kadén cang belog ya. Nah, apa? Né dah niki lamak, Gus, nggih. Oh, nyang, Bang. Bu, Pak, niki lamak, nggih. Bu, lamak niki, nggih. Keras sama mai, cara mai céléng aja. Makanya nyén, Bang, né adané lamak. Nah. Yén jemak limané bawa mai, mara lamak. Apa adané? Lamak. Ulantang kéné misi parda kéné lamak. Parda, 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 parda. Patuh sarani. Misi moti kéné lamak masih? Lamak. Oh, lantang-lantang kéné jumah cangé mémén cangé bawa mapriketan ini. Apa isiné? Si misi moti, si misi prada. Apa misi? Misi bulu-bulu tuh. Apa adané? Lépék. Ini lengkap ya. Beli nama? Main nama, main nama. Apa? Dia kali galang. Dia dong masih. Apa? Lépék. Oké. Apaan, Gin? Beli. Oké. Lépék cang ijo. Yén ngising lépék. Mana apa? Kobok. Muda beli liu munyi. Cara bébék kakuat. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 wé, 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 wé. Jungklang jungkling mencintai, muda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Mudanya liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi pasti mati. Jungklang jungkling mati takkan anak liling sing merungut. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyi, cara céléng cangé jumah. Liu munyi lebihan tai. Prek, prek, prek. Tunggang tungging menyirami, jumplang jumpling menyapati. Aduh, pengit tain nyai. Ada nyai liu munyi. Sing payu kasih. Aduh, Ratu. Udiang raga macanda. Dagangan ini pemekada, ini pemekada. Iya, Ratu, iya, Ratu, raga jani ngelah pelanggan baru, rai jemak-jemak dagangané. Tong tak. Eh, iya, Ratu. Aduh, anjing. Aja nih, bekonen sandal, suka mekene bekonen kenal menjengit. Eh, jani, yén dot dadi pelanggan tiangé, coba malu. Apa? Tiang medagang mudah-mudah, pangengal. Oh, ini medagang mudah? Iya, Ratu, medagang nasi. Siapa? Jukut lawar. Jukutné apa lawar? Aduh. Eh, pelajin bawa jukut lén, lawar lén. Modelnya iya. Eh, aduh. Kamu sih, ini jangan cubit-cubit punya aku. Ini ratu-ratuku bangun. Aduh, jangan. Aja, eh. Tiang ngadep nasi. Milu nih. Kita milu nih. Tiang ngadep nasi beli. Sir. Nasi lawar misi. Jukutné. Dong Déwa Ratu, Jon. Mi, sing sebat bayunnya nyaman nyi tambah nyi. Maksudnya kayak gimana? Becele. Dia nak kéto raga dadi pelanggan baru. Iya, beli dot nawang. Man. Nih, coba. Nih, nih, malu, nih. Dia dot nawang, nawang kéto nak. Bayah nak pinjam. Sing, sing, ah, gampang, gampang. Cenik gaya, sebenarnya bukan. Wah, besik kan lo beli. Nak lain saja nasib dia uling dunia. Nganggep tuh besik tuh. Besik dong, dong, cek. Tinggal bocah amah, kan tinggal boy. Adi aloh kita amah, kan, saya. Sing, sing. kéngkén? Tambah jadi. Eh, ini apa nih? Piané lawar? Lawar, lawar céléng. Kéngkén. Nah, coba, malu coba, malu. Lawar apa biji semaga? Yé, apa sih buah? Eh, liana mah banyak. Eh. Kéngkén, kéngkén. Eh, mojok. Kéngkén. Sing ini apa sih? Nah, apa sih? Eh, main. Sing ngaba pipis nih. Yang kéné undukné baca sing ngaba pipis, pekan. Nah, nah, nah. Pas yang liu cang mah ya. Muntung ini, nih, apa sih? Oh, iya. Kéngkén, kéngkén. Si ada anak kecil melengah, dia melengah. Iya, lihat tempat kita. Kéngkén. Ini di peken ada yang ngadep lawar bejo. Ah, ini nak semangko. Nah, sing di peken di Pura Dalem. Pelanggan, baik. Mana lebih? Oh, baik, dah sing sama gigi tuh. Ya, di buah yang malu, nasi nambah malu, nih, so nasi baru buah. Masa, masa. Jangan, nih. Masa. Sing dong, eh. Hah, dia melengah. Ih, resem. Ibu jadi anak kerut dan pipis. Uling di buah, buah yang suba manis beli. Apa buin jani, apa dana nasi, lawar, bébék. Nah, ya, coba malu. Udah, Dek, udah, Dek. Mani jak semangan bisa main beli mabelanja. Oh, udah, Dek. Apa ya? Ya, ini kan dagang. Ini nak cek yang repot di sini. Nah, ini di mana nih? Eh, jelema cek apa? Pilihan sing lah pipis. Ini lah ya, bahasa nasi beli jelema lengah, Cik. Masa lah ya, bahasa paket. Oh, coba, udah nasi, coba, udah nasi. Udah nasi. Awak ji 5 tali dogén. 5 tali nih? Aw. Sing tadi kita setali, oh. Iya, aku tadi sah. Nama kita buang belanja. Tadi kita. Ini buang. Menji lagi ji 10 tali banget tuh. Anak, ini beli. Nah, coba, nah, malu udah campah itu beli. Tadi cek repot, kan jangan nak kayak gini. Apa nih, pene bej lemo? Maksudnya gitu. Ada orang maro becele. Be apa sih, be? Misi lawar. Lawar, lawar, becele. Ini, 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 kita kengken, be. Oh, ini, ini, ini kulit, ini kulit. Bedalo. Saja sih bedalo. Nah, coba malu beli. Tung, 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 ini kan urat. Ini resem-resem ki. Bedalo nih. Oh, oh. Jang, jang nih, jang nih. Iya, iya. Oke, oke. Halo, halo. Halo. Do maro betalo nih, nih, jani beceleng nih, nake balik. Eh, nah. Jani balik tuh. Ya, lah ya, Pak. Ya. Oh, jangan dong. Nih, nih. Oke, bisa. Ya. Nih, bola di pelanggan. Nih, nih, turah, Cang. Nih, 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 nih. Oh. Kudu ini sebang beli nih, nih. Mau makin nyukan dong. Nih. Nih, nyiriang nasi jam. Oh, boleh mau nyediain, mau nyediain. Nih. Yén lén beli mau belanja pasti mau. Adi misi cacing. Masa cacing tuh? Paling sih pasti lelaki ya sanjang. Ini, ini ngai-ngai kan beli. Ini sini saja dia. Jang, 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 jang. Engké. Oh. Né mara. Aduh. Di subana timpalné, ya né makeneh. Mara dot, mara dot. Aji mumuk ya. Eh, eh, gua bengek, bengek, ayo, bengek, bengek. Jangan. Weh, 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 weh. Eh, bahasa Ajo. Weh, weh. Jo. Weh, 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 gedé. Nah, weh, weh, weh. Mas Rio nah, Mas Rio nah. Iya, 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 iya. Bapak, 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 man. Mas Engkel. Aku ambak. Ada daya anak tiang suba. Aneh. Yén cing nanya, kuang. Ya, Ratu, nanya kalau misi gendés, nanya. Oh, aduh, kan orang beli. Hah? Aneh. Bisa dong. Di mana nak, ya? Aduh, aduh. Eh. Weh, weh. Aduh. Kéké. Apa masalah karpet ini? Iya, weh, cepat. Eh. Ngap. Ini bodoh nggak belanja? Eh, apa ngomong ini? Apa, Kéng? Oh, iya, belum. Ada apa belanja? Eh, apa ngomong ini? Eh, bébék jelema, eh. Hah? Ada. Tapi aneh, boleh. Boleh. Eh, nang adéng-adéng malu. Eh, bébék jelema, eh. Ada. Tapi sing biasane. Ragane dadi pelanggan baru. Suba bang tiang mudah barang tiange. Kéwala jani nuduh. Bén sing ngawada. Eh. Eh, terus terang beli kéto jadiang. Nggih, nih. Yén beli sing ngelah pipis ora. Ora. Oh, iki ngomong pipis. Eh, yén pake untuk pipis sing ada masalah. Oh. Kéwala né bén né adep ini aneh pone. Nah. Sing cara bé céléng. Bé apa né? Orang malu bé céléng. Aku apa sih? Bé céléng. Aduh. Bé céléng. Oh, ini cang. Bé céléng? Hah? Bé céléng né? Adi, adi kéto boné. Anéh dah. Tuh gedé né magluntung. Magluntung ini, iya. Né, né. Nyén mén né. Hah? Eh, dong, dong. Adi bisa. Sekarang bani ngomong né. Coba cek, nyén né ngelah gedé né. Gedé céléng. Né. Oh. Éngkén. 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 Halo, Andi. Dah. Eh, kan tuah dah. Pasti nyén dengan ada mana-mana baik lemo dini né. Nyén sujatiné, ya? Nyén sujatiné. Nyén. Nyén. Dong saja suba jelema né. Tumbén ngenah dini di pekené suba ngaé ug. Eh. Éngkén. Bén mani-mani yén pesu penyuling jumah, bekeleng iboné pipis. Eh. Pang sing basang pedek, pang sing mayah kéto. Da nyi ngomong pipis, dia batak lawar nyi kebayah cang. Sing percaya nyi. Boleh, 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 boleh. Mami, mami, dini jang, dini jang, jang. Apa? Misi pis, eh? Eh, yén sing ngidang. Dong, jani cang medagang ada. Yén sing ngidang ada bé céléng, kéto da medagang. Da, da timpal-timpal bé jelema, cang. Iya, Ratu. Eh, buluné neket né. Bulun jeg jelema né. Lagi sakti. Malu, malu kejang. Kudang tiban cang suba dini makan cawé. Cutet da nyi ngobok, bin yén sing kadang cak-cak cak nyi ini. Eh. Ngaku nyi mesti. Cang sing nyerah. Ulian cang beneh. Wéh, misi ulian cang beneh. Né mula orang ibu bener-bener. Yo adané. Nyai becik. Eh, di bo tua yasang idupé pang dul nah. Da tuang cang ubat abit tuh. Men daripada muda orang cang nyi. Kemudian. Kemudian. Né malu, né malu. Sekonan cang nyakcak nyi, nyén sebenarnya nyi jadwalné. Oh, dot nawang. Dot nawang. Orang lu. Sekan cai dot nawang. Oh, cang matakon gén nyi. Nyén. Jani dengéngang matané béng-béng kuping ci. Nah, kuning matang cai. Pang ci nawang. Nyén. Pang ci pedas. Nah. Pada jangan cang Luh Wali. Mana? Anak kebalian batur. Eh. Mana? Oh. Tawang cang Nyi Luh Wali. Nyi Luh Sheila on Seven. Berarti Luh ni grup band Jakarta ni sedang ngetop. Kanan ke kiri, selatan ke utara. Itu Wali, Mas. Eh, yang jelema butuh adané. Beneh benyi ngadep bé jelema dong nyi panak balian batur. Huh, dong nyai i penelokan dai Kintamani. Ada kita. Batur tuh. Bapané dan balian batur. Né jani cang matakon. Né mapang suba tawang beli, beli buka jaku. Cang panak i balian batur, kéngkén keneh beli jani. Eh, tak kira benyi jelema jadwal sing jelek. Halo, kéné carané. Ada takonang cang. Apa? Waktu karya Eka Dasaludra, macet di Batur. Adi, cing endah-endah takon. Dong ngomong kéto jak cak-cak nasi. Cak-cak. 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 Cak-cak, ya. Cak-cak. Apa pengkawan? Ya, sanuanin beliau. Cak-cak. Nah, jak gedénan, geraké gedénan sesuakan. Guru, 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 guru. Hei, siapa kamu ini? Hah? Apa ini? Oh, ada kalang gondang. Suang saktiané. Siapa, siapa? Wanen, wanen. Hah? Kepala pasar. Eh, jangan ngeliat gitu, nah. Eh, apa ini? Siapa ini? Kamu apa? Oh, hah? Orang kita kan es kelapa muda. Betul, betul. Awak. Cai jelema muda. Mara di telun lekad. Cuma pokok. Dia apa? Dia itu gimana apa tuh? Mara tawang ya. Enggak. Surya Paloh. Eh, ini. Nih, suba guru jangan. Gitu. Balian batur. Oh, kéné ya, Tur. Ah, benar, nyén, nyén, tuh. Gigit, gigit. Oke. Jelema niki sampun ngenang. Oh, cetusan yang kira lagi. Kebelengan anak-anak gua. Orang. Wah, kita basa, basa, basa. Ini kayak gini, Mas. Bunyi kan sih bisa. Gini, Pak Le. Baik iki jualan nasi, pebe jelema. Kalau tak bisa jualan nasi pebe, be celeng, be bebek, be siap, jangan be jelema. Apalagi ada jelema uli kaca mengkilat di punya nangko. Neng, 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 neng. Neng, malu kengkeng. Oh, betul, bon amat. Sini mau betul. Woi, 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 apa? Engkén maksud ini. Engkén piye? Oh, benar. Benci mau benar. Oh, benar. Benci mau benar. Engkén. Engkén nih. Saya mau kerja. Nyenguk ke pianak benar, anak benar. Saja ada jelema engkén. Wah. Buahnya aneh dan nasinya aneh. Aneh, aneh. Aneh, mesti bulut jelema. Ajan. Kulitnya kulit jelema, tau? Hah? Mau balik kana né. Mau balik kana kéngkén? Reh bapa ané ada nang lawang. Man? Lawar né lawar bé jelé. Benar. Nolo lawar bé jelema. Sing aku. Yén, né ya mau sekongkol aja anakné. Yén bukti né, kén saksi né, anak menong anak bé jelema. Rasanya masih kita usaha. Jang, jang, makan, San. Andih. Begitu. Yén bulun céléng kan, benang-benang, adi bulun céléng lingker-lingker. Nah. Bulun, jero bulun cit. Dah luwih munyi ané ngenah. Sing aja, ya. Yén suba cening malaksana amun beneh né to cening jejeh. Punapi angga jejeh bénjang uning lan enak bénjang guru. Pasti itu. Enak pisuna guru. Bapa mentik dini di Batur. Teroken sengu wintang danu pang sing lap kawiteng cening kawiteng bapa. Bang ngomong. Hei! Engké. Nyén, nyén, nyén sujatiné cai. Sang banyak kawiya pura sang mai. Cai banyak mengwi. Saja. Wah, wah, engké. Hei, hei. Udah banyak mana nih? Niro, niki lho. Niki, niki terdakwa niki menghadap. Wantian karengu wut ya tumur wonten ing telengen pupasaran. Niko. Dadi. Niko ning ngadep jelema. Panak balian batur. Ini, ini balian batur nih, ané gendrok, ané gombrong nih. Nih. Nih, niki panak nih. Waduh. Néné mula pangabih mangkurané. Iki pangabih mangkurané. Waduh. Yan tan singsa de balian batur langiro. Yan sing pelih pun bapa nyingake. Ngangsana. Pak. Becikan, becikan. Adi, adi, gumian. Kasamudakan yaya tiki balian batur. Tembia kajunduk lawan yayi gumian. Wariu sang lengu. Soyar sirang kibalian batur. Kakak, balian batur yata jenging adika. Yukti mabener kaya kaya kang waruh wakiata. Patut. Tuku temel ketemu lawan sirang kaku bilik-bilik hanu yatu mengkene haning telenging pepasaran. Weh, madaging sayuwakti kadi pangandikan déwané, tumbén man ketemu, apa buin di lantas di tengah peken lé to. Heh? Mangké ingulun mawalik ada tanya lawan kita. Apa yata maka nimitanya antian hana sirang kaka awijah-wijah mekene kaneng telenging pepasaran. Menawa hana yata kang sawija karya. Nak ngudiang anake buka dewa ada di tengah pekene we. Swadarmane dadi malih ngudiang di tengah pekene ada gae, ada pasien. Lah enak pada kumandur, lah enak pada bapak jala. Orang malu orang malu orang. Yai, yai, gumayar kita. Ayo salah pinanguh kita nah. Duh, yen adi matakon, apa mawinan beli balian batur anu di tengah peken muka jani re. Swadarma sang pinaka yayah karena. Ne, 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 ada pianak beli madan Luh Bali. Mula ngelah begini, ngadep lawar, ngadep nasi ajengan dini di peken jauh sagala. Ne, ne, ne. Banyak adine, banyak adine nyenguhkan. Pianak beline ngadep be jelema. Nah, sakuala dan tak kejut. Nah, subuh tawang beli. Banyak mengui, mula nyenguhkan pianak beli ngadep be jelema. Nah, batawang beli nak sing tang kejut. Apa mawinan? Buat penuguran yang Betari Danu. Sidu peranyan ya tiki balian batu. Dadi pengabih di Mangupura. Kengken para manca Mangupura niri kapining puput beline. Kena beli pisuna di puri, mawinan ada dini. Madan di tedlung inya, alasi ada nang beli meresika wangu bangun sakti. Beli sing terkejut. Sakewala men benah ne adi jani raos tapin nang beli. Apa mula saja? Pianak beli ngadep be jelema apa tusing? Sore. Saja apa tusing? Pertanyaan yang sulit. Ora. Kewala yen cara orta. Sekadi orti ne. Suba ambyong di wewengkon di wewidangan Mengwi di peken Cawe suba kelokta ada dagang nasi bene mabe jelema. Nyen nasi nawang mula orta. Aji kulit lemo. Nah. Yang mau ngajak sang selatan misi bulu kan do. Kan saja mau bukti. Bulu napa do? Lucit. Baduh cara tekan anus sing uling dija tekan anus yen sing ada api do kapan kelado anus. Yen sing ada api sih mungkin ada anus. Ya. Bisa masih ada pip. Bilih-bilih kayu kayeng saturan para telik sandi mara kawonten ing Kawyapura. Telik sandi Palungguh Ratu sampun naler ngawéntenang wicara. Agung. Samangkana yen sing cara saja buka buka orta. Duk kapan kalamyuk kal kelokta nganti kawidangan Mengwi suba kelokta di peken Cawe ana dagang nasi mabe lemu sing saja mirip itu. Tur makuwe yata kana ikang bukti. Yata matangian sirang kumyar tumedun yata mangkene ring telenging pepasaran. Da nyen liu nake bukti. Ne ngawe ni jero bendesa Kumbiar tedun ne jani ne menang mula kan ane manang alih dija tongos nyen ngadep. Nah, wah, dong alih bukti kene. Alah, suaran teluwir nian wiakara di telenging wana. Nanging, nanging mengkéné lah. Kita mana kaweledeg atiné kanang werta, adi ngugu werta. Bilih, bilih mangda ri saturang bertia bersama, buina adi ngugu atur panjaké. Turah cara jani liu nang panjaké duang kén pemimpin. Liu nang pemimpin kena uluk-uluk. Ah, nika patut pisan, Guru. Nyén kaosang adi belo. Yén jani adi ngugu munyiné panjak. Yén kangin orang kauh dong to ngugu adi. Yén kauh orang kelod dong to percaya adi. Buina orta bakat ngugu. Waluyané ngugu anak buta. Iya, Ratu. Dan sakadi nak alit. Duh, anak buta ngugu kadi rasa raga ané nyingakin suba. Iya. Nanging, nanging, mengkéné, mengkéné, Yayi. Yén makana kita ané maksud atiné kanang danau, mari kanang bertia. Apa? Kita anadi ratu, anadi para patih ané pangupura. Ana pangaran Tri Paramana. Ana ilih kita. Ana bukti, ana saksi. Yan jangkep ilih kita bukti muang saksi. Wenang. Kita niwakaken tanda. Wah. Bel, Kap. Yang. Siap dong luung né bonéka lali. Yén nyatuang ilih kita, nyatuang bukti, nyatuang saksi, asané suba jangkep to makejang. Tiang saksiné. Nyatuang bukti, nyatuang saksi, cai. Apa buktiné? Ilih kita. Ilih kita. Apa dong? Tuh, Bu, ilih kita. Mapan buka berita, berita. Kebenaran orta, eh. Ada berita. Ha. Ada bukti, ada saksi, ada kejadian. Saksi satu oke nih, ya. Ada bukti, ada saksi. Oh. Bukti ada. Orta bukti kalawan saksi wus sida manunggal. Oh, ya, ada. Mekelin. Yén kéwala bakal anggon nyaruang sengkoké, kija nyidang lakuang ben mesau. Yén layah sing mesti nulang nang ilah, nang ilah, nang makejang badau. Kal nyaruang sengkoké pang nyak ngenah patut. Kéwala mara bates di pematut duit. Mara di pematut. Kis kal jujurané madan patut, tongos patut di jujur, mara kangwang di pematut duit. Nah, coba. Gitu. Sardula wara wakyanta. Nanging, nanging atiné luir nian kermi, umuannya mari sering pertana. Kadiang ganing wong kedi jati nian kita. Iya. Cara nak banjir kita. Mandang, mandang, ada muka. Mandang, ngoyong, ngoyong, mandang, ngoyong. Waduh, kita lagi ngaji. Ya. Gunung Padanta Sang Nata, dukut nia berarti anta. Mawinan nyelep ngenah gunung Satmaka Sang Prabu. Man. Ulian dadang menting yoi padang. Oh. Nah, sakéwala kéné. Iya nadi bakal ngugu mapitulung kapining banyak kang awit. Sukaning baratia wenang. Sakéwala banyak né kéngkén gaé nang demen. Sing banyak ané demen ngulung-ngulung. Sing banyak ané demen mopokin pemimpin. Tuh, sanang, sanang. Adi kéngkén maksudnya. Jadi. Ya. Jan, tersinggung aku. Aku ini maksud nih. Maksud kéngkén tuh. Siap. Walian baju. Walian baju. Yukti paratnyan begitu. Buat saja, Cai. Ngilak ngilukang layah kija nyidang. Nah. Apa buin cara i balian batur? Nggih. Né ba cirin nak duang. Cirin nak pranyan kéwala duang. kelawaning pradnyana, sing tuah pitui anggon ngaé kasukertan jagat, kéné madadi. Nah. Ngelah kedua kan sing anggon madan melah. Ora betul. Luwih utama ya tukang tutur. Nanging swadarmaning ulun pinaka patih sanga patih, wenang aprama bela ya tumurun ring pretiwa. Yén mula alih tutur, mula sing ada luung ké tutur balian batur, ora kéné. Né dané jero bendésa, nak pinaka né madan pamongan wewidangan. Mula lakar matindih kén panjang. Sabda pandita ratu tinelar ring tekap mula. Apa ja titah Ida Sang Prabu, satmaka pitah Sang Paradéwata. Yadiastun kaya kayang luir kang sojarta. Beneh i balian batur kondén kawan patut ring sajebag wewidangan. Nah, kéto, kéto, kéto. To mara bates pabeneh nak ngeloning ibu padidi. Saja. Kéwala yén jatuang ané madan bukti. Wus kelokta, anu yatu ikang pretiwa. Makuéh yatu. Gati di kana utuh angwarakaken dusta kang lumaksananta. Engkén. Suba saja kéto, banyak makejang. Pejalané jelék, apa ngarep guru jajak dua. Sama keketang. Ladiang, kenapa orang mati? Kéngkén to, Dek? Hukum makuéh kang. Mana sastra rumah ngeluhi gelem beri hati. Dunia. Paranyan, paranyan. Yan sangkaning wara wakya manohara tan sida ngawe gati nikanang trepti. Ya. Kawenangan dari pamuput. Senjata pinaka lawannya. Nah. Nah, yén satua sing nyidang mrakatang unduk, jeg jani pusaka. Mula swadarmaning satriya to punika. Sedeng luwunga banget titi dulu. Makana nata napanya kita moyang. Apa sih liu munyié? Lah, luarakena saluiring senjata. Nah, itu patut, Guru. Usang makejang senjata. Wah. Sangih dituntun ke balian batur. Wih, éh, balian batur. Wah, antian kopak begitu mujar. Ngéné, luir samudra pira kawisayata. Ya iya, deki maka meru pinaka pager yatin iya. Pang sing nirdun, ya iya, deki sirang gumbyar. Temedun mengkéné ngarepin musuh tuah aukud anaké buka cai. Nah. Bangsa palana. Kéwala pada adan sigra-sigra kita. Patah, patah, guru posisi ada patah. Mangkat kita. Hah? Mangké ingulun bipalaya angantek aku. Kuda cai liu ngelah sisia. Mangké kita gede. Nah, apa liu bunyi? Tetap, tetap, tetap. Pusaka di banyak, banyak mau cai ajak makejang. Patah sisia datang. Halo, makejang. Ingulun bipalaya angantek aku. Ayo, aku yang mau. Ya, pesuang. Pesuang. Kuda muridé. Kuda kena sangkuhé senjata. Sangih didi, dicunduk gimana apa tuh? Kéto masih amongkén dia ditulion ngelah senjata. Wah, nah, apa ya kéto? Dog akena grumukun kawisayata. Ya iya, deki sirang patih biprayana angantek akena jatuh marwandari panguluning désa. Nah. Pang sing leteh masiat di tengahing peken. Lan di penanggun désa, di sisin pasiké, sigra, ingulun angantek akena. Dah. Alih muridé. Ayang ketua komite alih. Sapunapi antuk sané mangkin Guru mrasidayang, Guru payang antepin punika Bendésa Gumiar, Guru. Luar nian awi manut tur sila sira Gumiar. Tan kamu weruh kok rewang kawis. Menawa ngadan remenga sira kawula tegas di kanang wredia. Sira kimariang matur anyungsun. Sira aja kadék dong guru niki. Wah, nugrah sira yang dong wani nang tambaya ki Bendésa Gumiar mriki, Guru. Ban sané mangkin sapunapi, Guru? Jenik. Titiang. Kéto masih, Nyai. Titiang, Guru. Kantun uri pajalan bapané kema ka Singasana. Nunas panugrahan kapining Ida Hyang Bhérawi. Didina sida ngreregaken jagat Mangupura. Inggih, sayuwakti. Inggih, sampun kénten durusang, Guru. Raja mangda. Raja. Durusang, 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 Guru. Sampun parek. Sampun rauh. Kon suba dini, Guru. Oh, wali. Malah tegak cening. Inggih, inggih, Guru. Itu masih Nyai Panyeroan. Inggih, inggih, Guru. Aliang ragan Nyai Tongos. Inggih, inggih, ngiring, ngiring. Olih bapa bakal nguncarang durgastawa. Nunas panugrahan majeng ring Ida. Ida Hyang Hyang